Hey, salís y volvés a las 10. Amor, pero tú no eres mi mamá. Amor, ¿cuál me pongo? ¿Cuál elegirías? Comenta a continuación y déjame saber. Suscríbete y da like si elegiste A. Suscríbete y comparte si elegiste B. Si elegiste se pasa el vídeo. Te doy 3 segundos para elegir. Amor, ¿qué comeremos hoy? Amor, ¿viste mis llaves y mi celu? Amor, ¿cómo se lava esto? Amor, ¿cuál era el detergente para piso? Amor, ¿cuántas tazas de arroz?